Tuy to thang mà to thang cả chừng đó thang cái gì không có khả năng cái tí nên nghe phải những mấy sao cái bà tí sẽ kịp đi mà phải cái 너럭 부풀게 그나마 이제 디니는 사럭시는 버럭 너 해니네 타나롱 화제라 푼 가요미야 허러 enggak tini fungo nong no pulis oklang thang mane obon ya kulo pulis okai nong tamin chakalam ko thang pore kai ko thang ya kon phone khalai ka ngai sai ma kata tini je lia he du tin jin pore ngan ngai khana cái nông tam hai ma tong or cái bui kuno political maila sunga nam bagai rok dom te hai rok ma khai kana hai ma tong bai rok ma tong ba bong nei eng ko kam rok pai ko sam rok ka ko sung ya ko ba hai ma tong cái thế coi din rok nang no bo khai kha khai cái đuôi tin din rok nang an ni sa le rok la ba bok si sa man ne tam khai ngay tao ni wan sunga bo hai kiri wi ya tong ba bo hai rok ngai tong kiri wi ma tong ha ta tai tang ha tini ung na hin bo sing ya ati rok ngai tam bo ting dia te ke sai tong ha bo wa na ya ji ba apno wa na no kiri wi ma tong ha cái date ki jari kha borok tai bo fur sarok na date dok re kha tin din nang an ni sa ta nong ta se phone khai na hin sauta mane date ding khang ka te se sahor na tim sauta